Umushikiranganji tubishanije ni ukuri ashikiye mu bushikiranganji ibintu bihagaze neza. Amadosiye akomakomeye cyane tumusigiye arashika nkane canke atanu. Iya mbere ikomakomeye ni urabona amadosiye y'abakozi yahora abikwa mu bikaratasi. Ubu amadosiye y'abakozi bose b'u Burundi 105,000 bizotegezwa kubikwa mu mashini nyabwonko, nico bita digitalisation. Ico rero amadosiye yose ubu y'abakozi twarahejeje kuyafotora no kuyabika mu mashini. Ubu hasigaye kuduga mu maprovinsi kuja gufotora abakozi tubafotorera ku kazi. Ico ni ikintu kigeze nko kuri 85% gitambuka neza. Ico ni uguca giheraheza kuko gihagaze neza cane. Ikindi kigira kabiri gikomeye nk'uko wari ukimbajije ni bicerekeye abakukuruke. Uno mwaka abakukuruke babaye benshi, yabaye abakukuruke b'imyaka 6 bagiriye rimwe, kuva ku myaka 60 gushika ku myaka 65. Ico naco nyene asanze n'ukuri twaragitunganije gihagaze neza, kuko twarashoboye guhamagara abantu bose b'abakukuruke mu maprovensi, provensi zitatu zitatu ku munsi, turabakira kuva saa 1:30 gushika saa 2 y'ijoro. Bose ubu twarabahaye ibikarata, nka bose si bose, twarabahaye ibikaratasi vyerekana aho batahukiye n'igarade bari bagezeko, kugira ngo nihagera kuronka ka kazamuzo ko mu zabukuru baze babifatireko. Ariko aho mvuze uko hariho abashika hafi 180 batarazironka. Abo nabo nyene bazozironka, kuko duharuye 3,100 angahe bagiriye icarimwe, hakaba hasigaye abantu 180 batararonka. Twokwishima yuko ibikorwa vyagenze neza. Aho naho nyene azoca abandaniririzako, kandi aho nta kibazo kirimwo, kubera amadosiye nuko yarabitswe neza, yarabitswe nabi, ubu ariko arapangwa neza bazoyatora. Hanyuma akazamuzo ko mu zabukuru kazoca gakurikira, kuko ivyo bica bikorerwa muri ONPR na INSS. Nivyo leta ni imwe kandi ni imwe koko dukorera hamwe, ariko ivyo bisata bibiri bitwarirwa muri ministère de la solidarité. Mugo kubera leta ari imwe twese turavyemanga yuko bizokunda, kuko ijambo ry'umukuru aba ari itegeko, ijambo ry'umukuru w'igihugu uko abivuze niko bigenda. Hanyuma idosiye igira gatatu ndamusigara gitoroshe izomuruhisha, kuko nanje nari ndayigeze hagati, no kwiruka inyuma y'ibisuma. Hari abantu benshi bahembwe imishahara kabiri kabiri, ugasanga umuntu afise izina matrikire agaca agira imishahara ibiri, umwe ukawutora muri banki iyi, uwundi ukawutora hariya. Abo rero abo twashoboye gutora twarabahagarikiye, hanyuma turiko turabibuka ko tubishuza. Hari n'abandi usanga ari bane batanu bakaja guhemberwa kuri konti imwe, ugasanga nabo nyene baratikije itunga ry'igihugu. Hanyuma hari n'ikindi gishasha naheruka gusohora, abantu bashika 2,870 twasanze baronse amafaranga menshi ku kwezi ku kwezi arenga 3 miliyoni. Uwa mbere we yabaye kandundura, yaronse umuriyaride n'800 miliyoni. Uwo ni mubikira wahariye Igitega, ayo mafaranga twarahagaritse. Hari n'abandi baronse 42 miliyoni ku kwezi, 28 miliyoni, 26, 12 miliyoni. Abo rero iyo dosiye irahari, abakuru badukurira bose twarayibashikirije, nawe nyene mu madosiye tumuha tuzoyimushikiriza, kuko bisaba ubwitonzi cane cane ko bikorerwa aho vyahora bikorerwa, kuko ngaha ntavyo yoshobora wenyene. Yogira akazi ka ministere ngo yongere aje muri ivyo vyo kwiruka inyuma y'ibisuma. Abantu barenga 2,800 baronse amafaranga ku kwezi ateye akoba, akazi koca kamunanira nta kindi yoba gishoboye gukora. Aho nusaba ko abamukurira bari hejuru bomufata mu mugongo bakamuja imbere. Hariho Inspection générale de l'État, hariho muri présidence, hariho bonne gouvernance. Abo bose baba bakwiye kuva hasi bakamufasha kugira ngo ivyo bintu babije imbere, dutohoze turabe ko ivyibwe mu kigega ca leta vyogaruka. Mu ncamake, amadosiye akomakomeye nayo. Iyindi dosiye yashikiyemwo ariko ni nziza, ni ibi vyo gushiraho abarimu bashasha, recrutement, kuko bitwarirwa ngaha nyene. Ariko ivyo twari tubirembeje, ikibazo carakozwe mu Burundi bwose, ibibazo vyarakosowe. Ubu twariko turaba gusa abitwara, abavuga ko barenganijwe, yuko bobaye bari mu bokwinjiye mu barimu batinjiyemo. Turiko turaraba ukuntu yobarenganya. Aho naho ndazi ko nta kibazo kirimo, kuko agikorana n'umushikiranganji ajejwe indero. Ico nta kibazo kirimo n'ukuri, kuko ivyari bigoye ko ari ugutora ico kibazo, kugikoresha no kugikosora. Ubu aho bigeze, cari kigeze ku musozo. Mu ncamake, tumuhaye ubushikiranganji buhagaze neza, kandi nkaba ndabivuga ndavyemeza, turamwizeye. Nari ndamuzi, ndazi ko ari umukozi kandi ndazi ko atazota hasi.